Ib rooj no tab tom yuav tas me koob na, yuav tas me koob los sis tas me zeeg tas niam txiv tag nrho huv si. Tab sis peb Hmoob peb tus me koob xwb, niam txiv tas txhua leej txhua tus txhua huv si. Tam sim no ib leeg yuav tsum muaj ob lub qai xwb, yuav tsum muaj ob lub uas yuav tsum muaj na. Ces cov no tsis tau txawv tab sis ua txheej xwm twb yuav tas, twb tas li 90 tawm feem pua lawm no ces tseem tshuav cov kwv cov tij hluas nraug tsis tsawg leej lawm xwb, yeej tsis coob lawm ces txug rau lub rooj rooj tas me koob sawv daws na. Ces txij nkaus ib puas tsav yam twb muab lawm. Yog li ntawd, dlawg saib xyuas los sis hluas nraug peb tas me koob nyob rau rooj tam sim no na tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij. YouTube qhov twg peb tsoom hluas sib dlawg ho ua tau tsis raws peb raws tsoom hluas sib dlawg ho nyuaj qha rau peb sawv daws muaj txoj kev coj pug los sis kev pug ntawm peb Hmoob los sis kab li kev cai mus puas tsoom txiv xwb ua li Qhov no thaum lub rooj kug lug mus xaus kag lawm no ces yuav muaj kev ua tsaug rau li qhov kws sawv daws mus na. Mas peb Hmoob keeb kwm los ib txhab ib txhis pum ua tseg ua yam ua cas los mus ces muaj lawm. Muab qee leej qee tug kws twb ho hnov qab los sis ua tsis tau lawm. Qhov no yog ib qho peb Hmoob nam txiv puj yawm ib txhis coj noj coj ua los mus yeej muaj xws li qhov tam sim nuav. Kev ua tsaug yeej muaj ua ntu zug lug mus txug rau hnub tam sim nuav. Cov hluas yeej tseem ncu ntsoov qab coj peb txuj kab li kev cai, tab sis muaj qee tug ho ua tsis raug qaib raug dluas lawm los ib tsoom coj los sis tsoom saib sawv dlawg muaj qhov twg ho tsis raug qaib raug dluas no los ho qha rau peb cov hluas sawv dlawg kom peb txawj coj peb lub neej Hmoob mus ntxiv yav tom ntej kom muaj kev tshav ntuj hab xwb.